Maayong adlaw ug malipayong adlaw Miyerkules kay nahuman man ang Martes gahapon. Karon di ay no naa ta diri na malita og para atong makonsumo kay para dili ta magsigig balik-balik sa tindahan atuan lang ning tingubon para naatay mahulbot og ganahan ta mukaon. Ug unya kay tingklase naman nabod diri akong asawa na busy pud og pamilya aning mga gamit sa eskwelahan kay daghan man kay ning anak ni akong asawa oy nagpataka man ning panganak perti man daghana iyang palitanan og gamit pero tikra iyahar dayon ning mga pinalangga nga mga bata iyahang gipampalitan og mga gamit kay luoy man pud kayo og dili maka-eskwela nga walay mga gamit kailangan man jud kayo ni sa eskwela mo ning iyahang gipamalitan. Bilib pud ko ani akong asawa kay maluloy-on pud kayo lagi bisan pag dili niya kaano-ano basta maluoy siya iya gyud ang tagaan. Ikalipay gyud kayo na niya basta makahatag siya sa mga bata labi na nga iyang mga bata nga mga buutan pud kayo mo niyang gipamalitan jud mga gamit sa eskwelahan. Kaya ang pag-eskwela mo gyud importante kayo kay madala gyud na hantod sa ilahang pagkadako hantod pagkaminyo kay ang katigayunan nga di gyud makuha sa bisan kinsa kini ra man yung pag-eskwela kay kung makahuman kag eskwela di ka maglisod og trabaho kay parehas nako karon nga wala jud ko kahuman og eskwela medyo nagmahay jud og gamay pero okay ra kay mga kabalo man ta mo diskarte nga mabuhi ra pud ta nya inubanan pud sa mga pag-ampo kay ang Ginoo mutabang man basta mo ampo lang kasayaha kay kun di pud ka mo lihok kung magsige ra pud ka og tanga wa man poy moduol sa imuha nga panalangin mao nang molihok pud ka inubanan sa pag-ampo kay diha man mo tabang ang Ginoo kung molihok lang jud ka. Mao nang nagpasalamat pud ko sa iyaha kay bisan pag wala ko kahuman og eskwela pero gitagaan pud ko niya og trabaho nga igo pud ta makakaon katulo sa isa ka adlaw okay na kaayo. Mao nang nagpasalamat jud ko sa iyaha ug karon dayon naa namin diri as counter bako ana ning gipakuan amo ang pinalit kung pilay mabayran namo ani kay ubay-ubay man gyud ni ang iyang mga gipangkuha mga gamit no kay upat man kabuok ni iyang gipa-eskwela nga mga bata. Mao nang bilib jud kay ko ani akong asawa kay bisan pag walang-wala ni siya mangita gyud ni siya pamaagi mapalitan lang og gamit ang iyang mga pinangga nga mga kabataan. Mao pud na nga gisuportahan ra pud nako siya siyang gusto kay mao may iyang kalipay nga makahatag. Mao nang nalipay pud kuno kay akong asawa manggihatagon kaayo kay kung magdinalo pud ta basin dinaluan pud ta sa naghimo aning tanan kay ang Biblia nag-ingon no kung pila imuhang mahatag mabalusan ka og labaw pa sa imuhang gihatag nga mao nang manghatag yun ta kay para tagaan pud ta. Unya karon no naghunghong na akong anak nga gigutom na daw siya. Mao nang akong giingnan nga hulat sa kay wa pa ta nahuman og pa-counter din dapita. Mao nang akong giingnan nga agwantasan na imong kagutom kay wa pa ta kahuman. Ug unya kay naahuman naman mi na pud ko diri dapita nag-order na pud ko sa amo ang kaonon kay ako gigutom naman pud maayo kay udto naman kaayo mi nahuman. Unya nagpasalamat dai ko sa inyo no kay inyo hagyong gitiwas og tanaw ako ang video karon.